jogdan khlaina bagwi phaijak. Ang norokno se teibo hambai ma rwo tini norok o jorao, o jora kaham nangkuk tongmani jorao norok teibo chwngno phan kwrak khaina bagwi, chini Tipra Motha party no teibo kwrak khlainani bagwi jara tini phainai ba join khlai phainai, borokno chwng tei swrapjani uklogo hoito chwng nuknai, ang norokno teibo hambai ma rwo. Chwng tabuk saimano, tabuk ni o jorao chwng jorani sate sate chini bororok joto tabuk kha si tongmani bagwi ang belai khe jora jorao khakchango tei tongthogo. Tini abo hai kheno chwng tini sara Tripura byapi chwng tabuk nai nai hwnkhe ektano kaisano sur, abo hwnkhe chwng tamo hwnkhe chwng joto thansa mangnai. Chwng thansa wngmani bisingtwi chwng chini manthai soktairokno chwng adai khlailainai hinwi. Tini kwbangma jagao tabuk mobile khulukha hwnkhe chwng tabuk tini wngya khe chini oro je achukjak nograirok borokbo koyekta program rok tini manjagwi tini o jagao norok bai teisa malainani bagwi tini sokpaijak. Tini obo hai kheno tabuk sara Tripura byapi ekta tamni ekta choli tongo je ekta abo chini thansani je slogan, a slogan-o joto borokno rwktharwinai, joto borokno abono hamjagwi tini phai tongo. Kok kha obo se, chwng tabuk o thansani surno chwng joto manjuna phailaio, joto abono chwng phan rwna phailaio. Phiyaba chini naharmung tamo, chini naharmung tamo abo chwng hoito baksa baksa tini saimano, baksa baksa ang tini sanani muchungo hai se. Chwng jotono saimano thansa wngna nango, thansa wngna nango, phiyaba chwng tamni bagwi thansa wngna nang? Chwng thansa wngmani bising chwng tam mannai? Abo chwng joto borok hoito saimano, hoito kisa kisa borok saimanya phano wngwi mano. Tamni bagwi abo kok tini sa hwnkhe, tini chwng o 70 bosor, 72 bosor romwi nai, chwng tamo nuk hwnkhe o Tripura rajyo o jekunu party, jekunu ekta songothon, borok tamni bagwi borok election phaikha hwnkhe wngya khe ba election phainani swkang phano borok tamo khlai hwnkhe chwng jaga jaga thangwi borok kok pirmani chwng nugo. Borokni naharmung tamo? Je party rok kaham kaham kok sawi nai, nono ano omtwi khlainai, omtwi rwnai, omtwi rwnai hinwi sawi nai, tini borok kok kaham kaham sawi nai, borok pirmani bongni ekmatro naharmung tamo? Abo chwng joto saimano. Kwbangma party rok tabukbo chini bisingo tabuk chini kami kami tabuk nono ano sapainani bagwi kwbangma chaitogwi tongo. Kintu borokni naharmung tamo? Chwng je tabuk jara sai tongnai rok thansa wngna nangnai, thansani bisingtwi chwng jotono chwng pal baksa khe choba ma khlainai. O thansa wngmani bisingtwi chwng tamo mannai? Ar jara borok rok naki nono ano phai sapainai, chwngno logi rwdi, chwngno logi rwkha khe chwng norokno motwi khlainai, motwi khlainai hwnwi sanai rokni borok naharmung tamo? Chwng saimano srai srai, o 72 bosoro kwbangma rajnitik bodol phainai, nono ano sapaio, omtwi khlainai, omtwi khlainai, kintu chwng nukha sudu borokni naharmung kaisa simi se, nono ano phiyoknani bagwi ya, nono ano manthai sokthai rwnani bagwi ya, borokni naharmung kaisa no tamo, borok jesa khe phano nini ani thanio, nini ani ashirbad naharwinai, nini ani phan naharwinai borok, o borok achukthai kaham achugwinai, borokni sak sakni bagwi kaham jibagwi simi borok nono ano phainai saboio. Phiyaba chwng tabuk je kaisa je tabuk, ei tabuk o jagao, o je sara Tripura je ekta sur choli tongmani, je ekta boyot dotar nai bono ekta slogan choli tongmani, thansa wngna nangnai, thansani bisingtwi norok jotono chwng pal baksa tong khe, chwng choba khlai khe, chwng tamo mannai hwnkhe, chwngno sao, chini bubagra chwngno sao, norok jodi thansa tong khe, norok salsa yokmani manai. Norok yokmani manai, ang norokni bagwi jeba mungsa khlai rwnani rwnai, abo tamo rwnai khe chwngno permanent solution. A permanent solution ni bagwi chini bubagra chwngno sai tongo. Chwng tabuk nukha, o ek bosor chwng nukha je bubagrani je kok samani, bubagra je thansani bagwi nono ano je sai tongmani, abo bo je samani slai bo teibo samung khlai tongmani nugo. Phiyaba jara nono ano election phaikha hwnkhe omtwi khlainai, omtwi rwnai, omtwi khlaikha hwnkhe norok omtwi rwnai hwnwi jara sanairok chwng nukha, o 72 bosor chwng nukha. Chwng tamo nukha hwnkhe sudu matro jara sohor oncholo tongnai, somothol jaga tongnai, borokni simi unnoyon wngo, borokni simi develop wngo. Borokni simi develop wngo, tai borok sak sakni bagwi simi borok samung khlaio, borok sak sakni bagwi simi borok uansugo. Kuno dino nini ani bagwi uansukya, election phaikhe simi nini ani thani o borok phainai, kintu borok samungni samung mungsa khlai maya. Tamo khe ba ang nono tini obo sanani muchungo. Chwng bo jora jora o chini borok rok bo ang belai khe uanao, ang chwrai phano ma sao hai jora jora o. Chini borok rok bo lama kinani wasur hai jora o yang thangwi yang laio, yang thangwi yang laio. kintu nini ani yakung tolani ha kwmai tongmani abono bondo uansuknani rwngliya chini bororok. 70 bosor nangwi thangkha, 72 bosor nangwi thangkha chwng, tamo chwng thansa wngwi maya kho, tamo chwng thansani bagwi jaga jaga kok sai ma tongo. Phiyaba tini o jagao ang belai khe borom ma khlai chini leader khoroknwi tongo o jagao. Jephuru je borok jephuru start khe boni rajniti jibon, kintu tabukbo borok dophani bagwi samung khlai tongo, dophani bagwi borok chirigwi tongo. Tini abo hai chini bororok tabukbo chwng amo hai khe chwng commitment wngwi maya, amo hai chwng tabukbo dedicated wngwi maya. Kwbangma chwng chini bororok jorao lama kinjani wasuk kahai, yang waisa, yang waisa wngmani bagwi nini ani je kwpalni birman kintu chwng je tabuk wngwi tongmani abo joto nini ani bo kaisa, nini ani bo kaisa dus tongmani kahai wngma tongo. Ang aboni bagwi sanani muchungo, chwng 72 bosor wngwi thangkha, chwng piring poroi wnglaimang wnglaimang chwng aswk bosor wngwi thangkha, tabukno tei chwng piring poroi wngmani jora liya hinsi. Chwng tabuk jotono mobile khulino chwng jotono sai mano, tabuk ekmatro chini Tiprasa rok mwthangjaknani bagwi, chini Tiprasa rok thangnani bagwi kaisa lama chini tongsio, abo bo chwng joto thansa manglai sinai hinsi. O thansani bagwi chwng nangkha khe chwng jesa mano sino, chwng nangkhe bohogri khalai phano chwng tai busiya, chwng chini je bubagra samani sai tai busi, tai 5 theke 6 mas, 5 theke 6 mas chwng bohogri khalai phano chini o 5-6 mas chwng thansa tongmani bisingtwi chwng yokmani mansinai, chwng 5 mas chwng thansa tongmani bisingtwi chini chwrairokni bobisot kaham wng sinai, chini elakani kaham wng sinai, chini dophani kaham wng sinai hinwi jodi no chwng kubui kubui no chwng poito khlai tong hwnkhe chwng phaidi tai 6-7 masni bagwi chwng bohogri khalai phano chwng chaya kari phano chwng chini bubagrano chwng logi rwmani bisingtwi chini Tiprasa rok mwthangjaknani bagwi, chini Tiprasa rokni bobisot kaham khlainani bagwi nini ani thani jotesto a khomota tongo. Aboni bagwi ang tini joto oro achukjak thani koinai. Chwng jeswk chwng thwngjagwi phaikha aswk bosor, chwng ta thwngjak bai sidi. O kisa kisa chwngno je prolobon phunuknai, nono ano aswk bosor thwngwi phaimani.